Governu Timor-Leste ho Austrália sei realiza Fórum Ekonomia no Business. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu Ambiente Francisco Kalbuadi Lay, kuarta ne'e hasoru malu ho Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, hodi diskute preparasaun Fórum Business ne'ebé sei hala'o iha loron 11 to'o loron 12 fulan Juñu ne'e. Kalbuadi hateten, Business Forum ne'e hetan apoiu husi Embaixada Austrália iha Timor-Leste, ne'ebé kolabora ho Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, ne'ebé sei partisipa husi setór privadu Austrália no Timor-Leste. Ami diskute sobre preparasaun ba Business Forum ida-ne'e mak Austrália rasik apoiu ba konferénsia ne'e entre ita-nia CCITL, ho mós 60 e tal pessoas, ke pengusaha sira, setór privadu sira mai husi Austrália, ne'ebé maka apoiu i mobiliza rasik husi Embaixada Austrália nian iha Timor-Leste. Ne'ebé ohin ami konklui tiha ona, loron ne'e mak dia 11 ho 12 fulan ida Juñu nian. Embaixadór Austrália iha Timor-Leste hateten, sira hakarak apoia atividade Fórum Ekonomia no Business, tanba bele hasa'e diversifikasaun ekonomia iha rai-laran. As Vice Prime Minister said, we are discussing a jointly hosted Hanesan ohin saida mak Sua Exelénsia hato'o ona katak objetivu ida-ne'e atu haree kona-ba eventu boot ne'ebé mak sei akontese iha fulan oin. Hanesan ohin Exelénsia temi ona dia 11 to'o 12, ne'ebé mak ita sei dada networking sira husi Austrália ne'ebé atu mai koopera hamutuk ho setór privadu sira iha Timor-Leste, ne'ebé konferénsia ne'e hanaran Timor-Leste Australia Economic and Business, konferénsia ne'ebé mak governu Austrália iha nia komitmentu boot atu apoiu para atu hasa'e ita-nia ekonomia diversifikasaun iha Timor-Leste tuir planu polítika ne'ebé mak iha. Business and economic cooperation together. Antes ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu Ambiente servisu hamutuk ho CCITL no entidade seluk realiza ona Fórum Business Internasionál ne'ebé partisipa husi setór privadu sira iha Ázia. Agostinho da Costa, Marito da Costa, GMN.